mina räägin, siis vaatate mind. Minu mõelest see suure pärane, mis sa teed. Laste heaks ma mõtlen. Aitäh, õpetaja. Et oleks vaja, et sa uuriksid, mida sa seltsimees Nelise kohta teada saad. Tere! Siis minu mõelest te võite otsa Johannes siit minu meelutada. Vaadake! Turniir! Kus kohas? Leningradis. Mis seal Leningradis on? Твоя жизнь висит на волоске, а ты родишь?